Molo ditako manangise sada jonggi manang biru-biru, laos dipotong manang digadis, ikon uhum pangalima-ima gararonna ia jonggi, uhum pangopati pagararonna ia biru-biru. Molo dapot tak panakui lau mangarut ian, gabe hona balimana pola mate, dang sia bulon mudagna, alai molo naung sanga hatorangan ari panakui abulon mago mudagna. Ikon gararon ni panakui luhutna, molo hadong di bana, kadison mai bana alatin akonai. Molo dapat di tangan dan ditakui laos mangulu, silopik magararon na lebu go di halode dohot biru-biru. Molo di pagakaton manangisi pinahan natu hauma, manang tepokla anggung nila asing, tung di paluas songoni pinahan natu si, ikon na dumengga ni haumana, do pokla anggungna garakoronna. Molo rarat api gabe dapot sahadang, laos dipangan bubunan, manang eme na jongjong dope, ikon gararoni na pagalak apido. Molo di palumion manangisi tudungan na hepeng na, manang barang-barang na, gabe diarut sia jabuna, silopit magararoni panako, molo tung dapot. Alai molo so dapat panakui, bawanon manapuna bagasitu jolo ni debata, atik tung beha lau sibana pagajang tanganna, tu ugasan hidonganna. Taringo tu nasahata jaja, ala jonggi, ala halode, ala biru-biru, ala ulos, ala manangape namago, gape didok namadok, audo napunaon. Tu jolo ni aka panguhu buwanon hata nasidabe, silopit dua magararoni pajoha tu alona kinurahon ni panguhum. Molo di palumeon manangisi tudongan nasada halori manang jonggi manang biru-biru, manang pinadia pe, gabe mate mai, manang mabugang, manang diolat talak, dang ngadong namak di dasa. Kon mang tu adonai ma uhum di tonga-tonga na sida na dua, adik tung beha tangan na lau tu gasan hidongan na, ikon calo oni na punasa do, cala dang gararoni alonai. Alai molo tung ditako panako sia nibana, ikon gararon na doi do na punasa. Molo tung digotil binatang, ikon buanon na do tadana binain sitidangi, dang gararon na anggo na ginotili. Molo di ijam sahalak sian dongan na manangaha, gabe mabugang manang mate, dang di ida na punasa, ikon gararon na doi. Alai molo tung di ida na punasa dang gararon na. Molo tung panewa ibana disi, sewa naido sikatna. Di dogmai manangise na magbaju, naso ogoa dope, jala diakupi modom, ikon pitok lehonon na buli na tusi, jala buaton na bainjol mana. Alai molo majua situtu amana mangalion boguna tu ibana, tibangon na mahepeng, magugu tudongan ni buli ni na magbaju, dang jadi pangoluon bogu-bogu na makapadean. Ikon bunua do manangisi na pasau-sau ibana, modom tu pinahan. Ikon siap ponoton do manangise na mamele de batas siliban, dahola tu adonai ibana mamele. Dang jadi sosahanmu halak dagang manang rupaonmu ibana, ai halak dagang do na kamu na jolo di tanah misik. Dang jadi rupaon bogu-bogu nama baru, manang anak lumang-lumang. Molo tung di rupaho na sida, gabe manganggui na sida tuau, sai natangi honoku do anggu na sidai. Jadi bakpiak-piak maki masu, jala bunuoku hamu, mak hite-hite podang, gabe mabalu jolma muna, gabe anak lumang-lumang iya anak muna. Molo di babari ho hepeng tu bang soki, tu na pogos di labungmi, una kosongon harak si jalo bunga ni hepeng sia nibana, unang bain magbunga hepeng mutu ibana. Molo si dog di jaloho ulos di donganmu, ikon paulahon mutu ibana jumolo asa sudut mata niari, ai ulos na do bulusanna manakas tu kuling-kuling na, tung tu dia maibana modom. Molo tung manganggui ibana tuau, sai tainga honoku di ibana ai pagasi roa do au,
dang jadi buraanmu debata, jala dang jadi pula semu induk di bangsom, dang jadi tiopanmu lobi-lobi ni mana nganggumu, iko tuau leononmu anak buah bajum. Suang songoni bainonmu tengok tu lobum dohot akka biru-birum, tituari ledengna di labung ni nana, diari pawaluoni, tuau mai leononmu. Ikon halat na badia mau dihamu, ikon halat na badia mahamu diau. Di ini dang jadi panganon muna ju na ginoti liminatang di ladang, ikon tujoloni biang do tipal honotong.